Quel è cler, Tumasch baratess cun nin seis mastir, enzatgei il disturba però ün po. Minchatant ins fermess il gugent ainten ün li nua chi plaschess, per exaimpel sin la gronda punt, là nua ch'ins vei minchatant pas-cheders. Ins less propa saveir, sche quels homens peschan eir insatgé. Fermar? Ma picciuns, che gessel igl inspecter gross? Quel fiss a me tuttegna. El es eir ün'eda pas-cher. Tschutschereias, dei Giachen, locomotivas a vapor von betg a pas-cher. Adegna quels pregiudezis, painsa Tumasch, ün bel di el capito. La staziun nua chi Tumasch leva amplaner cun ava era serrada. Tia seit pudains er stidar til Ragn, dei il locomotivist, ed uschè on il fatg. Amez il punct on il fermò e sch'ins less esser sincer, era Tumasch ün po malser da quella chosa. Quella sadella chi quels dus homens han laschea giu cun üna soua veva tschinch rosnas, perquei era il da far immens spert per betg correr tut l'ava. Parfin cun tschinch rosnas ho funcziuno detg pulit. Cura ch'eu entschet ad eir ho'l dit Tumasch: «Ussa vo'l pi bagn, ussa vo'l pi bagn.» Ma tuottanetschamaing percorscha Tumasch insatge chi strocla ed insatge cul ventil da la vapor. A Tumasch ei curios. Ia crei chi schloppa, i explodesch, i, ia. Però tegner aint igl urari è pi important ch'il mal al vainter d'üna pitschna locomotiva e cun tuotta fadeia ho Tumasch cuntanschì la staziun. Il locomotivist il ho manevro dasperas ora e stachè ils chars. Tumasch veva il sentimaint ch'in pitschen mument giaja la l'aria ed il madem pensava er il locomotivist, el telefonescha dalunga agl ingegner. Davant Tumasch han ils mess ina gronda tavla cun l'inscripziun Adatg ben neir manevel. Per cletg el ni igl ingegner ensemen cugl inspecter gross. Nus gnign a gidar, di igl inspecter gross, ed ord spira buna viglia schluppegl cun la glianca anc daplè che schigliò. Ia vard tener aint il tanc da lava, di igl ingegner. Ma Signur inspecter, chi sai betg crair, vurdai vus sez eneda. Igl inspecter gross muossa gugent can sportist ch'el è e scriviglia se per la stgella. El è schi sursto chi prest crudava giu dalla stgella. Ma ancò peschs! Scu è quel pussebel? Peschs ainten il tanc d'üna locomotiva. Picciuns cun lava chi vain piglia dil ragn, di il locomotivist. O sast ils peschs, Tumasch? Ed uss ins ha il pro da piglier ils peschs our dil tanc. Igl inspecter dat instrucziuns e cun ils peschs vegn fatg ina marenda. Per la lengia digl inspecter è quel be tot. Ils peschs èn stos stupents, di igl inspecter, ma tuttegna, peschs von be bagn per ina locomotiva a vapor. Per sen vinavant less haver scumandò da pas-cher, Tumasch.